jewe sopebu yarandiye igiturire c'imiliyoni 4 jewe uyu je niko nababwira ibintu mba niko nababwira ukuri wa undi mwagwanirira abagwiza tunga mwaratsobwira greve mwebwe naratsobwira imyerekano abagwiza tunga ngo fasha umuntu je nagiye kurondera Marché Noir y'igitoro turayiroga gushikaho tuyitore ya mbere none kubona imodoka yitwa station hanyuma abantu ntibigere bana devora kandi banywa ku mahera menshi je none mushaka dushira kuranga ngo shira ngo nko kuri ngo 4000 ngo entre 3500 et 4000 ndagwije kuri ubunye dushire kuri 4000 ejo izoba ari 8000 kuri Marché Noir naho twoshira kuri 8000 ndazi ko azoca baseze 1000 hirya ejo ni uko arahari ndayaza nabantu bari kubasambura economy dipay tanke bimeze uko shaka kugira iki abo bafise umugambi gusambura ubutunzi bw'igihugu ntumbaze nta uniforme bambaye mugabo baraha n'abarundi ubutare bagashora amadevize bagacanyegeza hanze bamwe baca bagura amazu hanze hari n'abafise ama industry hanze mu mahera yavuye he aha mu Burundi abo bikawa umunsi ba privatize ikawa ni wo munsi ikawa yapfa mu Burundi kandi general produce note zishika 5 mbwira umukuru w'igihugu karabaye ikawa kwibaye privatize kwa heri ngo agize aravuga ngo baca baza bakamwiruka ko bagiye abandi bakuru ngo ubunyene banke mondera kidufatira ibihano ngo utemeye ibi bakamuremera usanga rero duca dufatirwa ibihano nta kundi muribuka kiya gihe bije mu kwivota banke mondera yabari ngaha FM ngaha ministre wa finance na ministre ariko adefanda bijaho ugasanga uri mwise ntare kabisa nsanga na ministre wa finance yaca mu banke mondera gusuma umunyu tujana idolari nivyo bari bazi muri plan urumva maze kubimenya naciye nkurikira ndarara none cyambere ntibadetruije berbe so yarisigaye muri sa berbe nta hera ryava muri berbe ridace muri banki ni kwese ko bimeze ndabeshe berbe none iraha abantu ama prive mugabo harategeye berbe ari yiha amadevize umu prive berbe iha none mide no kuvuga yego nza ndamenya amateru mamwamwe basi Marché ntere banke mugabo yaciba Marché ntere dividi bagafata bakaguha amadevize wewe gushikaho bumva ko berbe yabaye nka banke commerciale iyo formule nimbi nukuvuga ndababwire ntawuze gusingera Imana itabara Burundi igihe navuga nti nta police prive nkeneye muri bukico gihe ntimwankomeye induru cyane cyane mwebwe bagwiza tugase mwakomye induru umuntu wese arose miliyoni 10 yacavuga ngo ndakeneye abapolisi umwe wese afise abapolisi gwiwe bajya abapolisi muzi ko bwari busarama burya amabariyeri y'abapolisi bari bagikontrola imodoka n'ubu GPV witi murabizi ntibabakontrola kiretse uraho bafashe mu general uyu ntoze gode yari ntoze inspector general wa police yarigiriye ariko ari inyongera imodoka nyene wenyene abapolisi baramuhagarika bamuhagaritse ati none wowe wagenda uko nyene atacu duhaye uri mu ruduga nk'uko ati ndabaha kubera iki ariko safisi bacamujana kwishene baramujana bazi kwaza kwibwira yo bacabasanga ni bugungwa ashitse yamuri kuri bese
hajya hariho ibintu biba mwe mukabibona ivyo gufyina. Nagiye kubibona neza igihe duhinduye inoti, mbonye amahera yavuye direct muri berbe agenda mu ba privé, agenda mu ba privé direct avuye muri berbe, kuko muri ajya amahera bagarukanye hariho umuntu yazana 10 miliyoni zigipfunze muri bwa bukaratasi berbe y'imporota ice imporota amahera. Urana kakamwanya kinyuma baca bashirako nantuze na etiquette ya berbe twarayabonye ajya amahera. Nubase umuntu yaratwaye agiye kuyakoresha. Le plan biboneka ko ari amahera bari bagiye gushira mu mihana kunyegezayo kugira ngo amahera cabura kuri ntuzeye kuri ha mu gihugu habe karase y'amahera yose yanyegejwe, hanyuma berbe kiba oblige de mettre ayandi mahera yitwa kugiye inoti zaheze naho ziharari shasha, hama berbe yashiraho bagaca basohora ya mahera yose. Ni haba hari en circulation 500 miliyari, berbe razanye 500 miliyari ziko zaheze, nabo bagaca bazana 500 miliyari miliyari en circulation ubwo nyene. Haca habiki inflation, haba inflation ucugenda kugura ikiro cy'umunyu utwaye umupfuko w'amahera, ugacuraba ingene uwo mupfuko w'amahera uremereye, ya madevize ari mu mihana bagacaza kukuvunjira ati nofuma ntwara amadolari kuri Marché kugura ibitunguru, uno munsi tuba tuja kugura ibitunguru n'amadevize. Uno munsi uyu munsi ifaranga ry'u Burundi ntiriba ricitwa ifaranga. Muribuka murumva muri ko muravuga ntimuravuga ngo nta n'ugwa Kongo office byavuye kuki? Ntimwibuka ko amazayire yari yarabaye ibipapuro mu minsi yahera Zimbabwe iri kwirakira ubu. Mu minsi yahera je narigeze kujayo muri za 2008 gutyo muri bisi ibikarato vy'amahera konvoyera agacaraba habirunda kuko ntiyo biharura bishobore. Urazi cyo kubona inoti yo muri yaride amwimvira yuko aho Burundi aho butariko busimba imanga. Inoti amwari kubona inoti yo muri yaride, none wogira gute kugira ngo ayo mahera twarike? Ihera ry'u Burundi rigacari bomoka kugira uzurigarukane. Ndababwire bane ba mama, none Kongo ntibazanye irindi hera imbere bakarigiha agaciro kanini. Amadolari yaciye ava kuri Marché, none munsi usanga afise mu ntoki amadolari makongo nga ugura aragura mu madolari ugura akagura. Hari ihera rya Kongo ko muvuga mwe mu mabanki murabona muryakira kuko ntiriba ryaraheze idolari y'Ikongo sajya aravugaguritse kubera iki ija gusuma ibitunguru isombe. Haje niko biba bimeze. Umuntu ariko aragwana abantu ntibabone icyo ariko aragwana ko. Narababwiye tugiye gukontororeza importation amahera avuye i Burundi atazwi aruta avuye i Burundi azwi. Ibi muvuga ngo nta madevize ari aha mu Burundi aruzuye aha aruzuye. Hari abantu bajejwe yuko baveya yuko ata dolari na rimwe ginjira muri reserve nationale, bafise iyo plan ntihagire devize na rimwe rija muri reserve nationale. Bahejeje kuyakorekta, umva banki centrale biri ku ruhande, hari iyindi berbe bugiri ku ruhande tutazi. Mwebwe aba banki nabajije ikibazo, umuntu mwebwe muvuze ngo muyakura kuri Marché Noir, mbwira amadolari liquide ni transferable, liquide ni transferable. Reveria liquide nk'ubu njanye $100,000 muri banki ubu ntishaka kwigurira ikintu hanze
nkajana muri bankobo baraya transfera yo likide none batransfera bakuye he ko batransfera bakuye ko mbere ubitabahaye ibihamwe je ndabikora uko nyine mbega yo $100,000 najanye muri banke muri bankobo acajaye ko ntarabona bari ko bampa raporo muri berube bati tware expose amarikidite anganuko jewe njanye $100,000 ndababwiza ukuri gaha njanye $100,000 muri BBC nishaka kwigurira ikintu ca $100,000 baratransfera yo bafisa nyegejwe atazwe hanyuma yayandi njanye baca basubiza kuri Marché Noir umva Nevara yagiye kugura kuri Marché Noir $100,000 baca basubiza kuri Marché Noir Karaveri nawe agacaja kuyagura nawe agacajana muri banki bakamutransferera yatazwi bagaca basubiza kuri Marché Noir miburu agacaza nawe kuyagura amwiyumvira yuko ubu tutamaze kubona arosokre mbwira igihugu abacica ari beneco cokira gute abarundi bonye naribo bica Burundi gokira gute kubera iki urumva harabaye ibintu by'uko umuntu wese yiba katacimvira igihugu muka muri bagiye yuko umunsi igihugu kirazo gifise ekonomi nta mupolisi azobaho jewe mfise igikenye nije nzoza ndaguhonyange nta justice zobibaho nta ntwari zobibaho nta musoda zobabaho nta service publique zobibaho none wewe woshaka ukaba ufise imiliyaridi 100 ata service publique ibaho wobaho gute je mbwira barabara uzocamo tuzogongana ufata imodoka yawe nanjye fata iwanje tukubitana ta polisi tugwicira mbonye ndusha amahera nkwiyica ndonde abantu bafise imipanga bakwica kwata butungane none mwebwe hari ico bita état en décrendessance ni état sans état leta itagire ikigega ni en décrendessance ni imwe cija sous-tutelle ya Nations Unies none abarundi muremeye dushorera igihugu tukijane ngaho hano cyemurambaza cyari kwa fonctionnaire mbega kumpanda mwaramaze gutegura imva ikwiye muzohamba mu Burundi ko mbona muri ko mubujana mumva mwaramaze kwimbura uhafu niho je nje ndababwira nti hariho paroisse abantu bicumuro vyari vyarabamaze bo mu paroisse bakavuga ngo reka ncumura uyu munsi ngo zokwiregejo bose bagacumura ibicumuro bose ngo zoja kwiregeje ejo hageze ngo yago reka baza cumura uyu munsi zokwiregeje gushika mu isengera tanumwe akija mu misa patira arabiraba umunsi bacakoranye inama ati mbe mwabonye yuko paroisse yapfuye bacamubwira ngo ororega pati ngo aho ufise umuvyimba ngo witwaze wenyene ngo gumufise ngaho ngo gukawuhamba ngo paroisse yapfuye ngo kayihamba ati sawa rero ngo tuje kuyihamba acarategura ibikoresho byose byo mwisengera amakanzu bya bikombe byose aravyegeranya ati rero ko mwavuze ko tuja guhamba tugure cercueil baja kugura cercueil patira cyo acayishirako miroire hajya hejuru bugarira hanyuma barakigenda baraherekeje paroisse urumva bashizemwe vya bikoresho byose bagiye kubihamba paroisse irapfuye bagiye kuyihamba patira tahe hanyuma barashira cercueil mumva mu kinogo ati rero nugusezera umuntu ashira ko akavuka nyuma umwe wese agenda ashira ko akavu mugaca yibona muri ya miroire ashiramwe akavu aca yibona hama bahejeje ati mbere uko dufurira ati banza mumbwire mwabonye iki ubambere ati je nibonye uwakaya ati nibonye ubundi ati nibonye muri ya sanduku ndose ko miroire yari hajya kuri ya sanduku nyene ati sawa rero
reka dufuriye mwabonye ko mwese tubafuriye muri rya serikeye ngo ni ivyo ngo ya ntitwemera gufurira ati kurayo ugarukana paruwase baca bashika bavuga bati basha tuyubake none namwe abarundi murindiriye ko muja mu ruhafu ntuzuvuge ngo ufise amahera amahera ntasubira gukora. C'est la loi du plus fort qui va none muza mafia yatanguye gute la loi du plus fort ni ikikora ayo madevise genda zikwa hari jewe teste mu kuzigira murabona inama ya ntuzeye mu kwezi kw'icumi habaye forum de famille d'air hari habari baje bavuye hanze haca haba inama somo ya komesa haje abantu benshi cyane bavuye hanze haca haba muri décembre table ronde des investisseurs abavuye hanze mwarabonye ingene bangana jewe ncavuga nti ubu nyene genda muperereze murabe amadevise yinjiye mu Burundi ariko mwo kwemera haje akwa atani miliyoni na zitanu zinjiye mwavyemereza mvuga genda mu nkontororere mu ndabire turi amadevise yinjiye ngize iperereza hariho abakolektere kuri aeroport hajya uhinja agacavuga ati kirazira kuja kuvugira zana nkwereke bagaca bayakolekta amabanki hajya mu mihana ruzu mbere ubu turageze no ku rugero hariho abapfunjije amahera barayabika muhiri waba amadevise bageze ku rugero rwo kubura amarundi baja gusumisha ubu urumva ufise umuriyoni w'amadolari kugira ucuronka umuntu acaguha ubwo nyene kandi ari ivyo ukora mu kinyegero winyegeje bikakugora ndatanguye kubibona hariho aruzuye amadevise ga mugabo ari privatize igihe FMI yazivuga ngo tugire devaluation naratomboye mwese mwavuze muti ivyo abaye twarabibonye mwese twese coalition yarabaye kabisa twese avuga twaraparanganye none mugabo dusubire twibira ikindi cobora icambere tutarakivamwo mugaragenda nakubwire ko bunyene uhereje gusaba ko ijya ngingo ya FMI tuyishira mu nge yoko devaluation gaje arivyo bavuze none ntibavuga unification de taux de charge gaje ujya bavuze ni unification de taux de charge jewe ijya ya mbere ijya devaluation ya mbere yabaye narababwiye nti je suis sûr jewe none mushaka dushira kuranga ngo shira ngo nko kuri ngo 4000 ngo entre 3500 et 4000 ndakubwije kuri ubunye dushire kuri 4000 ejo izoba ari 8000 kuri Marché Noir naho twoshira kuri 8000 ndazi ko azoca basezemire hirya ejo ni uko arahari ndayaza nabantu bariko basambura l'economie du pays tanke bimeze uko shaka kugira iki abo bafise umugambi gusambura ubutunzi bw'igihugu nkombaze nta uniforme bambaye mugabo baraha n'abarundi shaka ushire kuri 10000 hajya rero hagira ko bivuga cevuga nti ngurumva ngo nibagwahurire kuri todo Marché Noir burya mwebwe murazi iye ijambere igara ryavuye irigara ryavuye muri Jamaïque irigara rijya jambo irigara ryavuye muri Jamaïque byagenze gute baragwanije amadrogue barayagwanya abanywa amadrogue baca bari kuwariza nabo gushikaho leta ineshejwe baca bavuga ngo legalize marijuana legalize marijuana kenda masururi imbono reko kwa Bobo Marley legalize marijuana nuvuga leta barayinesheje gushikaho yemera kujana nabo urazi cyo gukurikira abantu bakujanye muri ruine
nimwamuvuze ngo turegarize ijya Marché Noir imeze kujya kwa heri. Bonjour la mort de l'économie du pays. Bonjour. Nimwaba muvuze turegarize bijya ngo tubaharurire kurajya fini. Je ndababwiza ukuri shaka muce mugenda je ndabizi ubunyene hajya uwohirahira ubunyene muza mubona agiye ku bihumbi 15. Mwebwe ntimumenya ikintu kiba kiriko kiraba mu gihugu. Je ndazi ko hari habo duhanganye. Ndabakaroro gatoya. No musi ntariho Marché Noir y'igitoro. Ntariho Marché Noir y'igitoro. Ijya Marché Noir y'igitoro yabaye créé par qui? Kugira ivyo vyose vy'amadevize n'amarundi vyabaye créé par la BRB. Niko Sopebu ya créé Marché Noir y'igitoro. None Sopebu ko yategerezwa gusohora igitoro giciye muri station kugira ikwemere ko igitoro kiza kica muri station ifise code kuko naramaze kwibona ivyo arivyo. Hanyuma Sopebu kivuga iti wowe nta gitoro ukeneye aho gucisha muri station urafise aho tukigushirira ugacugera uti mililitiro 50. Urafise aho tukigushirira ego twereke tugushire zana vuze mililitiro ubwa mbere bagurisha baca bavuga ngo zana 8,000 ubu ubakuwe bari bageze kuri 10,000. Sopebu yonyene Sopebu nuvuga wowe ufise 8,000 par litre wagenda muri Sopebu bakabwira ega je kugira ikintu ndacemeze ndababwije ukuri je ndababwire je narize ishuri atanumwe arize ngaha muri iki gihugu. Ishuri rijaye no guperereza je naragize nta numwe yamenye ko nigeze nja kwiga jewe. Jewe ugafata ikintu ndagifata nagize nanarize nakibone gutya amaso mu yandi. Jewe Sopebu yarandiye igiturire c'imiliyoni 4. Jewe uyu je niko ndababwira ibintu ndiko ndababwira ukuri. Wa undi mwagwanirira abagwiza tunga mwaratsobwira greve mwebwe naratsobwira imyerekano abagwiza tunga ngo fasha umuntu. Je nagiye kurondera Marché Noir y'igitoro turayiroga gushikaho tuyitore ya mbere. None kubona imodoka yitwa station hanyuma abantu ntibigere bana devora kandi banywa ku mahera menshi bari ko kinwa ku mahera make bakanka kuvuga. Je nasanze ntwara abantu je narinzi ko ndi mu patriote nkibaza ngo ntwara nabo n'aba patriote zero gushika bakwiba ubona ntudevore ntuvuga utereka bari kwega igihugu bariko baracica ngahajya ni kujya mudashobora kwerekana hari Marché Noir kandi bariko barabiba mubizi to officiel yari yo muga mukemera mukaja kuzimbwa mukanka kumuvuga. Niko rero n'igitoro niko bimeze baranka kuvuga muranka kuvuga munywera hajya sajya hirya none samwa kinywera niyagenda muri Sope bati mpa 30 ml jero nca ndagenda maze kubona ingene bikogwa Zeriga none biragoye je mitana nawe we murabo muri mwebwe umwe genda wigire guga kira mahera genda nawe muri Sope buti baguhe stock. Jewe naratumye umuntu aragenda neza ntigenda usabe mililitre baramubaza bati urafise aho ushira atego process yose ndayikurikira gutya bati sawa bati banzuzane 4 million nije natanze mugabo 8 million kwilitira igihumbi 8 million ngo bazoduhe 4 million yacu ngaha ntitanga kuko ntegeza kuronka icabona kuko abarundi utagira icabona kuko no mu bucamanza baba barahejeje kugura abacamanza ivyo byose babigira barahejeje kugura n'abacamanza ntawe umenga ntawe witwara kuko barabaguze nabo ntawe mwabonye nashengeje ingozi ubutare dufashe umuntu yarashoye ubutare abwivye mukayanza bakamucira urubanza aca yunguruza akaje ingozi agaca murekurana bwa butare byose bagaca batwara kubera baravyumvikana n'abakomplice
mu Kirundo ufashe uko nyene aca yungururiza ingozi procureur agaca kurekura nta n'urubanza rwirwa ruracibwa procureur yaca avuga genda ahubwo ca mu yindi nzira abinzi ubutare biba ubutare babushora muri fraude gushikaho baba ari bigangi guverinere wo mu Kayanza baramubwira ngo ahubwo twari tuje kugira yuko tuzokuza mu biro kukubwira ko tugira dusubire mu kazi dukora akazi kacu ati yamaye nka mugenzi igitoro neza baramuhaye arajana muri stock ubu niyo preve mfise aha turi muri controle jewe nibabimenye igitoro jewe barandiye imiliyoni zanje igitoro kiriho nico kibagiriza kuko nokuvuga naciye menya yuko ubu muntu wese agenda ati mpa mpiritiro 10,000 bakaguha bagugacana muri stock yiwawe ejo nabivuze jewe namandaba imiduga itonze ku mastation nta GPV wit mbona muga mwebarabara saga ama GPV wit nuve barafisa ama stock yaba ahantu ama stock ariho iyo Marché Noir y'igitoro yabaye créé par Sopebu hanyuma je mvuga nti bo ntubu ntaco ndafise preve urubanza ndarufise nzoburana kandi nzotsinda kuko ufise preve none bazonsinda gute gasha nzavuga nti ubu ngenda bafate mpiri nkanga umugambi rero kugira ngo n'abarundi babibone ninganda bafate mpiri ncandatu agenda ubasabe 10 ml agiye bacavuga ngo vyaraduze zarasenka ntimiriyo hanyuma kwaba hati nzuri deje ari mu nama yirigwayo hagera saa 10 ataraza kugira musinyire acaratangura garuke jo saa 2 mu gitondo ntibakwemereye neza gwego nca mbona nti igihugu kirapfuye karabaye hamwe noteba urumva hari uwundi nawe ari kwasaba nka 50,000 hari kwasaba 100,000 hari kwasaba aja kwistokeriwe kujya baviduye berbe amadevize n'amarundi yose bakayatwara niko yagenda je nabigize kubera iki nabonye ubwato bubiri buheze ntigeze mbona igitoro mu bantu none kijahe ubwato bubiri kugira buhere ntabonye igitoro mu bene gihugu ndabibona cyasanga nijya ngwano y'amadevize irasa berbe yabaje kwinyora amabanki ija gukorana n'abaprive Sopebu nawe yaciye yinyora amastation ija gukorana n'abaprive meme formi ubu hariho Marché Noir rero y'igitoro muga nta numwe ashobora kudevoira nta numwe ashobora kuvuga ngo reka ndenose kandi mwibwa mubona mukanka kudenosa ni kujya no kuri Marché Noir mwanka kudenosa amadevize aruzuye muze mweshe irazi ingenzi ziza mu Burundi gerezinga bazana marundi jewe nagiye ubwa ndavuga none aya maweneje mbona ama organisme international kwa fonctiona n'amahera akuye none bazana marundi kwarabo hanze ko bafonctiona nkaba ntabona amadevize nese ankete gusangira mvuga ntigenda muri irya banki hariya ndaba amabanki yabo mwarabahaye amarundi contrepartie yayo marundi ari he amadevize zero ndagira iperereza bumvikana ni banki ati mbwira konte yawe hanze ndagushire kwa mahera agacaza mu Burundi ati mpamarundi rero najya amabanki transfera tutazi ivyo si ibintu biri ngaho tubona ni ngwano contre l'économie du pays amantu z'amaminere ubutare bagashora amadevize bagacanyegeza hanze bamwe baca bagura amazu hanze hari n'abafise ama industry hanze mu mahera yavuye he aha mu Burundi abo bikawa umunsi ba privatize ikawa niwo munsi ikawa yapfa mu Burundi kandi general produce note zishika 5 mbwira umukuru w'igihugu karabaye ikawa kwibaye privatize kwa heri ngwagize aravuga
ngo baca baza bakamwiruka ko bagiye abandi bakuru ngo ubunyene banke mondiale kidufatira ibihano ngo utemeye ibi bakamuremera usanga rero duca dufatirwa ibihano nta kundi muribuka kiya gihe bije mu kuyivota banke mondiale yabari ngaha FM ngaha ministre wa finance na ministre ariko adefanda bijaho ugasanga uri mu sentare kabisa nsanga na ministre wa finance yaca mu banke mondiale wabugiye muri sentare kabisa urumushikiranganje urumva rero bakubwiye ngo baragufatira ibihano ijuru ry'abari korotse gushikaho je maze kubona batavyumva ndavugana basi mukuru w'igihugu akira irya association y'abarimye bikawa babikwereke neza uvyibonere akabibona mugabo hagacaza abandi ubu nyene turafatirwa ibihano atapfa kwemera niwo munsi amadevize y'ikawa yahera umuntu kuzi n'umutwe gusa agakorekta ikawa agashora agacaza agafata ideni ngaha muri banke commerciale ngaha mukamuha marundi agaca agenda kuriha babandi bikawa credit beshi nabonye abagwiza atunga ndabwire aha je yankete nababwiye je kuko ndaperereza je nabonye umuntu yaje ngaha umunyamahanga ngo aje kwinvestisa ngaha baramuhereza ibyo bamuhereza byose amavantage yose ahejeje kuyamuha ashaje gusaba ideni muri banki neza se kandi miliyoni yaje kuyasaba ideni bica byitwa ko yakuyabahera hanze yevesije kandi kura patria urumva ra patria yatari faranga ribe yazanye burya mwofata aba investisseur bose bavuye hanze utinyereka tuje muri banke unyereke amadevize wazanye amahera wazanye ndayabone neza kuri konte utitere date muri historique je narazanye amahera ya ndabwiye mworo nkwe n'ikimanya ministre ahitana na honorable nga mugende muti turabumwe muze mufate nk'abajya mu mamine muti turabijya societe muca mugenda rega banke leta nta ntamwe ushobora kuyihisha leta ntawe yihisha igiye muri banki iti wowe banki yawe niyihe niriye acagena muri banki mpa historique y'umuntu mwase je babankiye muze muce mumbarira jewe niyizire en force leta yitwa Leviathan abagaho Leviathan n'igisizwe k'ibindi bisizimwe byose